Koktoma Express nai tongnai khapangni mare keching song. Chung Koktoma Express ni bisingtei hasteni engtong jorani patimung juda political issue rongno norongno funugo. Abnu karibo chini tiprasa bosungni hukumu mukumu. Chini tiprasa bosungni rechabu musamu. Chini tiprasa bosungni sirisitini rechamu rongno. Khatiwi toni thani. Chini tiprasa hodani bisingno rechabui tongnai musai tongnai. Haike ba tamui tongnai haike ba tamung manino sanami tongnai lokorok. Busu jorati khatonglai tong bahike tonglai borok. Hapangni busu jorati borok chuba chumani tong. Haike ba lokorokno rechamung khanariman logi bongni nukhurok bahingi tong. Amrokno saimanene chaitumung bai chungtini phaisok baijak chini tipra hastena khoroksa munggonang jadokoli jero chapnai norok jotono bini mung sake saimannai bo jadokoli simia bo khoroksa tamhnai anchor bo juda pandarogo bono nugiman nunorok abnokari radio and tv artist all india radio bo folk artist ni sinijak borom gonang Onil Debormani nok thago chung bini bisingte obono saimanani chaitumung bai chung phaimani chini sirisitini je rechabui tongmani jadokoli je rechamung rok chini thinangni bosong haigaba chini tiprasa thinangni siklarok busu jarate kha warjagi tong haigaba chini hukumu mukumu rona khati thani o jadokoli je rechamung rok bhaige khati jagi tong jadokoli ja agi rechabjak jadokoli jani rechabung bai tabuk je rechablai tongmani jadokoli jak rok busuk jarate phalemung tong amrok na saimana chaitumung bai no jengtini phaisok paikya phaidingke bini bisingtino jaduni rechamung khanamani logi o jaduni logi engi tongmani tabukni engtong jorao o jaduni rechap thanio je nangi tongmani sep sabrok haigaba hukumu mukumu rongno muthang thanio je nangi tongmani hapangni juda sebrok amrong tibo kok salainai dara non lamsogu chini Koktoma Express hambai poilano Koktoma Express no tini jora ka hamre man bagai kisa salsa salai chekang kisa lomjakba khangasuro kisa septajak haipano tini jora kha anglai khatangjak maisai meya khopana ang khasrang thangwa ngama hai gakani sobsamai baka joto jora baka khasrangjak abusi angka tamunai salbo tini belena sal thanda jora ge segang rogo bo angagi alka channel go tongpro nung bai rechabang rok lokorono phunuka ge sal kebang mani yagolo nung bahai na hai malai firika ge nini bisingte obono kisa singna musumani ang to bukha bisi phaite bukha bisingo wangsugi phaimani kaisa lama boto abongkha chini hukumu mukumu je huk chini agini sirisitini simi je huk sapurun simi thimani simi je chini sirisitin rechamung jaduni rechamung amoto norok tabu rechabui agini rechamung rona krakhe romuina ragi tongo phiaba bini logi je mane tamjakne je mani khini rok romdi tabu sarendang thung chongpreng dangdu sumui amoto chini tipurani je kok borok bai rechabjak tongmani ba tamjak tongmani je sarendra amot chini tipurani chini tiprasono sramu hediba amorok norok jemon jadokoli jeno rechabnani bagi khati narak mahai ama hai tamung mani khini rok no khati thaniwo tabuk sana thangange hasto khoroksa khorogni si ama hai sanamui tongo hai diba phainai sallogo o sarendarang no tomono khati nani bagi haigaba chini hukumuni je jadokoli je rechamung to tai amo paiphlai amo sara jibon torongna hai diba pebo sarendarang no khe sara jibon to na thangteniyo baike khlaina nang sarendarok tabuk to sramnai bo borok krikha aja am hai jora hapangni busu jorate sakthari mungtang nang nung bahai wansu ang puilauno sanai tini salbodila khapangudila saitoma jorang khatai ko nung singmani abo belai nangkuk mani sengmung abo tangle maba chini jer sapmung sirisitene sapmung jer jaduni sapmung abo जों रोजाबलाय दङ अ रोजाबलाय मुंनो खोनातरनान बागै उंक्लगो जे हुब्रै दंनाय जे सुबुय दंनाय सारेन्दा ते सुमुय आ सुमुय जे तामजोंनि माने खोनि रक सोनामनाय रक ताबुक आस किसि गरि खात्रक कासे कुसु जे खरकसा बुरा रक सोनामनाय तामलाय दङ borok to baksa thana thebe ke sini redu ni tamkrang sini borong nang Santosh Deborno song to thekya tabuk sara Tripura ang nai nemeni sarenda sumui senamboi kisemise hati rogo phaltreng tongnai khoroksa si tongsu bobo folk music college o phorongui tongo sini sar Khetra Mohan Deborma bo simisi tongja jasiu bono karei ang nugya
Engke boni bo tabuk nglia phono bisi doksini sakao yapori bari dong. Bo honi tei bese kathang tong nai ba. Bo tong khangkai belai tong khai tei bisi tai 10 বছর tai 10 বছরনি pore khai chiniya tamnai rok a snamnai rok ang man thongnani belai tabusi kok tuksini tugui tongkha aporke mas manglak abang khakayo gabono TTADC hapang ni wansumung bai do oroto khumlungo folk music college kholoka abono karei aro phorngui tongo sini sar khetro bobo si bini student nongno sarendar phalo ba norok tamdi engkai snamnai khe phiaba bo khorok jasi engkai abono jodi se naragui toninani engkai sini hapang rokbo kisamisa borong no sep sabroi oma haike snamnani aje kereng kethang tongchani bini thaniwo workshop hai serengoi naragri oi borongni thaniwo komori akhai tonani ama hairok wansuknani nangnai wansuk bele hamnai abang poju mane tamnani to jotono serenglaiyo resapmung to jotono serenglai tongo resapmung torungnai tamnani kerengbo torungnai phiaba tamjangne mani to tongna nangnai bele he aroni bisingo sana thangke do angarte sapirano aron bising sana thangke jadu koljar resapnai je folk song resapnai toma koloyong thong toma riang thong toma halamung thong toma dewarma toma tiripura folk song ni bagai tumungui music video khanyan bagai recording khlanyani thangke folk singer ni bagai belai bokhrogo matung phlau rutugui karimeya belai khini kisa borok ang music video khlanyani hini rutuk mani kabang borok rutukha maya phiaba modern resapmung ni bagi kabang mano seglai dong modern resapmung hamjak ya hamjago belai hamjago bono hamjak tuinyo bono bo hamjak angke sini omomo tebo kahamung nai abang potu chawta angka thasingo je ni tamjangnai mani khani rok je tabuk resapmung ni logi to tamung nango resapnai to sana thangkai resapmung teisa serengnani klai o je tamjangnai mani rok no snamnani abo belai kutuk abono no chung belai yapri kaisomui wansugui sini hapango tongnai rokbo wansugui amo hairok no yapri kisa seui naikhi chawta haiko hai tabuk nung to khoroksa jaduni resapnai folk artist ni sini jago nungle bhai wansuk folk artist rok haiga bachini tabuk je youth generation tongnai rok borokle folk resapmung ba jaduni resapmung busu jarte interest hingke obono teruk engi jongo puila sekang to abo sana thangani bai thango kisi khiklai ma sawono ang jefro 2007 8 rogo 9 rogo ang stage kai resap khangke boyno munil jai jaduni resap honai omo boroni obo kaisa atang kutang hasik besena obo bura piaplai phakya bura rong rosamo hangkang ani bkhao kaisa wansumung khai aw no borbo salsa bujinai hingke modern kok thai rok no norui ang modern kok thain kesam kok thainyo jor kisa mas layu tabuni modern kok thai mandau bujinai jat inka ang abuna bor sabui to mano ang abono to kesam kok thainyo sekma sibdi ahya abo bo tongna nango suno tano bono bujiri thani borongni khawari thani jemon uskolo najiagi jeng sini cherai rok no uskolo porinan bagai bekha angrenan bagi che government tamo khai khejuri songi masaru chokte charo ruti kolok bagi masaru tentu sorkani nahar mongaboya o ruti chari wi phano cherani skolo da porinani ka angje jadu college modern kokthai jama bamtenyo o modern kokthai khanari phano teruk jadu college no febaro tumnani hamjak rani abani nahar mongtai tabuk nung bhai wansuk nung khorsa artist tengai tabuk je tiprasa bosongo siglaroni bisingo busu jorate busu percentage jadu kore ja khaw wari mangkana busu hamja kana asuk percentage kabang to hini me khatobo jefur 2007 8 9 nongni slai tabuk ni percentage belai kaham engkha abok ang engkha hni ang pochoma chawo tangle maba sini kokbrok music video rogo naji agi asuk sini folk song rok use dajagya যেমন সিনি তাকো মানিক সংগ্রহ চাপখা ও কুশিকন দামো মনাইতি তামো দিদাयै ओंखाय थाइसे मुखाक सालायनानै आरो सिगां जादु कलजारो रोजाबखा ओंखाय
fuk beske borok senamka abono kari teibo rochapmungo sini jaduni rochapmung ba sini fuk song tebra sani aborok dawi rochapjagui tongo abono kaisa hamjakmungni kaisa nukmari ni mano taiko nung amo to tam sana thanga nung kharoksa artist tung mani nung jadu college ni je o bahai hai ka jadu college ni o surungmung nung bahai ke man ang sana thangke ang waisani ni nung jefur kok tripra samung khajung horwang ngau kok no ang masaka jefuru ang 3-4 rok ya class 2 rok phanong ni mano abo ang to bo belai serai ko sana thangke azora rogo jeng to agi rogo kotor mangse jeng pen kano jada kubui kok jeng apur rogo pen waisa kano waisa kanya bu phangsa rok kai purum sarok baklai tai ko amo hai rok jora tai ko hingke azora rogo radio rok tam khangke nogo motai rok relaikai bura rok chuang nang lai hingke chuang nang lai khangke jadu college ro saplai hingka khai khamplai thaise nai jukhe khanau hingke sini sakbak sarok tam khai marble kongnani gulai to kongnani hingkai berainani hingke borok ano honglayu hi da phona kaisa mumti mamang kobor bura rok khaimti rok khana phu huni hinu hingke angkha bono khana interest nangjago hingke afrun simani belai khen inspire angkha ang abon bisingti jora jora school thangti rogo hanya resap rogo phaitrung ang hingke ano surso solakyan naigera na koro ni resap ta redu rok bai bukri bodolo kup khana wang radio kup khana tokjago belai hamjago hingke abrongni bisingto nyo teruk hingkai okra chakra rok kok salai angkai resamuni kok thairok jora jora salayo omo kok thai maka tam humani rok singpini go abo to kok buljak borok ano sabo kok thai buljak kok thai buji angai thango hingkai ano rogo resapte ke jefur class 5 6 angkha aforo hingkai tesa kok thai buji kha hingkai ang burisik bura rok sengkai ano rogo hinu sago nangphaya bahu mantro boro nung sereng phaikya rok ni hinjago mane boro nung biang ni kok biang khnai phaikya hairok tai go hingka hairok ni sengjago hingka nga korong no phirungna rungya hingke wasa chu biang rogo satrang de khangkai ano muni layo hingka amo hairok ni teruk ani bokhaw ekdik de tongthongma haibongo jit nangmani haibongo aboni teinyo teruk lukuni hamjakmung norok ni borong ni bebak ni hamjakmung bai esek jora yapuri barak tongjao tai ko hingke nung to kwbangma program rongo tamhani anchor rong khayo hai diba ka azor rogo nung borok mane nung stage o kakhne chungbo nugo borok mane tebse gan rei phayo mane hasala tongfan gan sakangi ma phailyo tamni bage nung busi bahai buti kok thairok bai nung borok mane ri tong buti ke kok thai hingkai sini je siri sitini kok thairok no tabo ang kwbangma kok rok sabo aro stage o ma kubuni borok anchoring khamen kaham sana thangke ang sini mani kok no karui ang kubuni kok thairok asuk maya ang sanani asuk abono sabo saitok ya hindi english jora buto bujio haipon ang abono stage roga asuk samungo phonang ya ani jeta mani kok abono nang serai sanani ang saitogo angomo hairok no kok thai sai lukurok no tongthoro bo kok thai sakai lukurok ni bkhate bo tongthokno hingkai ang kwbangma stage rogo sao sikla hamjalai ma kok thairok nang bom haike tubu halap hakusuk ang si kawono yakte yak bairok khano kusuga thipang ang si hogana yakte yak robai phano school college ang si porino sarkar chakri ang si khayana tam no wanai chongba school agi rogo school college kri abor salakai brinyo jeska pon hamjak romani ang je samung khanye chongo ang si charnai chongo nang tam maseng na wana ba oma hai kok thairok stage rogo jora sao tebo muni kothok harung genjwa mai hamya yongla khuwa si nangphu buri nya thorobo nakrai bangphu lokuni khuwa nango amke nung baita samani kok thai abo thaisa thusi kok thai lukurong ni thani thaisa mankhe ang abono thaiba sanambo ba ani bisingtei kok thai sanamjak bo omo hai tongo kaisa line mankhana bona ang 10 ta 12 ta line sanambo abono ani agini no kok thanya te modify khaimani ik obrokta ni ganung samung bisingo uttoragini dokheragini je tongmani bo ragini no le nung bisi resap ang resap ma to uttoragini bai dokhin ragini abon kabang ko resap jago uttoragini bo resap dokhinagini bo resap wansugnyari tabo VIP panda
VIP program rok je tabuk chini minister rok ba kabang je borom ganang rok chini hano lobi resap mong ngke utora gini bai ang sakbai thang khana tokja gota abun bagi ang utora gini bai abuno kabang ko resap ngka je hamjak mani resap mong ba bengai resap mani amo ngke dokhin lagini rok bai kabang kok resap da gota ngka tabuk sal udila jora amai jorao nungtang sa kisa rasabi khari ka ba ngka tini ang obono kaisa mutu mangkha nengbo phanya hini sawo sayaba tini phatsa phairika obono kaisa mutu mangkha tini nokha kisa udrum nugoi oma hai jora agi burichik be bura hu khailai mani yang nokha bo pherang dana kogoi phaika alya kona nokha somjak yang kri kha pur to nok oro khungsa 4-5 kilometer khungsa wate majak phera kogja pha ma thainyai jat bathangna phang kri apro engka buri chek bora bokok talai tamang pherang da ko nyoka sompa ke yang go busang masuk kri kha habung hade kaklai phaya no ma ha engka apro bura buri singno na segir sabo buri sek tangi kul pa ya engka bor sabo ta na bor sabo bura buri singno rosamata brisha alia kona nokha somsaka phaide brisha nogo thangla siwana phaide brisha ngai ngo engka bro abo khai kasha timara gini mix na tabo tesher sab khonarna bura brisha na har sabo brisha alia kona nokha somsaka phaide nogo thanglai sina brisha no ayang go bura bo hey bura no kubunyo tite bura alia kona nokha somsaka nogono thangla sin bura nglai matai ko hairo ka aborno muitu manta agine jora rogo hugo pana samung khaidi hai ka ba mai tangna thangtung je sangtam ke ba kok sana ke samung ba si kok samani khlai hai si bule samung banyo bisiba kok ta sau kok sitala sana ni bo samung banyo sau tal ni sik khana sini resap kerengjuk anggung salia bano khoroksa nana bo kalaima ba belai muni kotha kaisa saka lukrok nai tongnai rok tumung saya ward sajak ting khabo dor nakar dido phia ba buji da man buji na ji buji maya hangangke buji na ne muchungke sini je o channel ni bising tin rok comment khaidi ang bono sahorana reply na abusimi boro resabo tikri potha thokri baza sawse naidi moza tikri potha thokri baza phu sawse naidi moza ne burjek sabo tam ma kalai khana na nya jita tikri potha thokri baza sawse naidi moza no sakhacho eko hairokta ge tabo agi ni je tam kok thek sambai to nang sabai bar jado kuli jero sab hai diba apno kade nang tabo youth generation ba tabuni generation na khawa den bage je kok thai modern sabung mane modern word bai sabi tong mani ar samru la bahai tangsa kisa jora bo or samu tabuk sapus romunya di or sapung jeng tabuk khorok saborok nang phano ba je sapano borok phano hamjak lai sikla jar to hamjak lai phia hamjak lai mani bisingti phano kha kolai mele tongla na jorabo kok kisa salai jak tingi hamjak lai tong hru pono kok thaisa sai derlai mar kore jeba ba derlai mani tongan bisingti mokhang som ba wan sugunya di buyorogo palbaksa phakya bonyom maya khayoi abini hamjak masala bono kisa maya phano khaya angjakti hengi bini bokha kisa mokhang somoi tongo jaro borok tongle ama hajora rogo tabuni modern kokthai kaisang senamani tong agini kokthai bai tabuni kokthai sapuloi abono mix kai senamani tongo abang stage roko kaise kosiro sapka
गोबां मा बो कन्टिनिउ ताबुक आं रोजाबमानि जादु कलेज जाय जे अबा हायकेन रोजाबो आबो ताबुक नन खाय आं नन नासिग रोजाबखा नों तेनि कामले मुरुं मारां समजाक आं नन नासिग रोजाबखा ओ ते खरसा सलानाय थकबनो लबनो याबां थक बुजुक थक नासिग रोजाबखा जादु कलेजनि कक थाय हिंके आबो मुखस्त खायजोंनाय जादिया आबो सैनाय थिं न आबो लोगो लोगो सोनाबि रोजाब जांनाय जात आमो हानबागि ओ जादु कलेजनि बुनो हायताय इंगे थाइसिं इको नोंताक सामानि कक साया फानो वासा नाहारि किसा मोनयै खानो खलासारि तमा कंनोबा नों वानसुगै कक साया कोइरि कोइरि हपुं हरकलक नों बाइसिंकनै मोबाइल दै खानि कक कसां सालाय मारक नों बा पगैया थांखा नोंले पगखानो आंले पगयाखौ नों बाय हपुं आयासा कल खाय सालाय मा ककनो खुला सामाया रकनो इको मोबाइल तोबाइल निजे फाइमानि आबनो मडार्न हाबै थांगो इंके आमो रखै अम हाके रोजाबता ओ नायथकति ओ कक साया फानो वासा नाहारै किसा मोनयै खानो खलासारदि तमा कंनोबा नोंबा वानसुगै तंतै कक साया कोइरि कोइरि कक साया फानो वासा नाहारै किसा मोनयै खानो खलासारदि ओम नाइति किसा नाहारै खानो खलासारदि ओम नाइति इको आइ रकै रसाबटा इको हाय नों मै सालायमानि ककनो मोबाइल ति सालायमानि ककनो इंकाय थासिनि ताइसे कक आबो तिसां सप्लाय रबानो ओ कक थाइरक नों लुकरंनि बसखाङो बमा हायके बरंनो इन्सपायर खाय बमा हायके मुसु ताबु रमुन्यादि आ कक थाइ ताबुनि कक थाइ बायके खाबि दिदा साकसाक यांति लाइखना लांगि थंमतम बाहाय हो मरा मासिंगानो लामा काजागै पाकरि नुरुगलिया मरा गुनथुनो लामा काजागै याकुराय नुरुगलियो हंकाय मासिंगा हंकाय पाकरि नुरुगयावनो अजननो कुसुक सुकमानि हुंनि मासिंगा ताबुक तो सिनिलिया ना नों सिनि कोना कैमरा तै बेराय जंनायबा मासिंगा तामो ओ मासिंगा आबो बो साइमिया काय अरो कमेन्ट खाजि आं रिप्लाइ रबानो कमेन्ट ताबुनिखाय सानानिया नरकसिया हंकाय सिंदि आमो मा सालायनाय रोंना नांनायखौ खाबुसि मरा मासिंगानो लामा काजागै पाकरि नुरुगलियो मरा गुनथुनो लामा काजागै याकुराय नुरुगलिया गुनथु तामनो हि राजानि असा नायनायनि बागै गुनथु याकासाक फुलु yang tongo बुफुरु फाइनो ना ताक बगुन थको मानथको फेबो सिनिलिया आव ताक परि तंग रे गुनथु तामनो हि ताबुक जों याक्राय रगो जों आल्टाहनि फुलिया दा कसाक कसाक जे ताक तो गोबां मा फायगा ओ आल्टानि 100 गुन बनायथक गुनथु आव नि साइड इफेक्ट गंया मुं सांया आबनो तगै फुलका हांकाय नायथमासे सिनेमा नायगे फासि किसे सेनो रमांनाय आफसुक जात आबो नायथक ए आबनो नंता हंकाय दिदा साकासाक यांति लाइखना लांगि थंमतम बाहाय लांगि थंमतम तामो आबो फास फाइ गनाजि लांगि थंमतम कांके आगिनि बरफ ताबुनि हे पारफ्यूम बा सेनो बाहाय मटम क्रৈ बरं साक बायथां मटम सनामो सिनिति ब्रासारक ओ मटम बाहाय के सनाम बलंग पद्रे पदाल बिदाल खुम दंगो आ खुमनो तुबुय आरो लांगि बिसिङो दाव आबनो सुरपसा खलबैदन इनके आ लांगिनि आ जे खुम पद्रे पद खुम बाहाय खुमुं सिनिया खुम नो आरो दाय बिनि बाहायनि जे बुटि ककमनि आ बाहाय बोसों मटम हापुं थाइसिनि बाहार बोसों मटम नायजात ताबुनि पारफ्यूम याले महा पारफ्यूम पन बायाबो आसक जात इनके आबनो दिदा साकसा गियां दि लाइखना लांगि थंमतम बाहाय आबो सलारक फुलो बुरिरगो फुलो इनके बिनि आयंति फुलमानि बाहाय मांखाने वानसुंना सिदि सला सिकला कि बुरि सिकले यांति लाइसा इनके बखा बिनि जादुनो हनै वानसुकना दिदा साकसा यांति लाइखना लांगि थंमतम बाहाय मरा मासिंगानो लामा काजागै पाकरि नुरुगलियो
mora gunthun lama kaje ge yakrai ni bogya obrong tai ko Gam ta modern version thang teng ni am. kai abo kai didas Agurom di jara masinga sinia langi thok motom sinia. Borno te sa bo kok thaino no. a kok thanyo abo ajagan atofi kon tonai didas salana thok ba didas sakasa yang ti laikena pulsar bike ni khorang royal enfield bike ni khorang mora current pillar lama tonga bai helmet wang nurulia mukhang nurulia helmet ngi diba e ama hai rokta gangkai podre pot ama hai kok thain gangkai hamjago kok thai mane interest engjago ta Bekhan nangjak bai ta. কিন্তু agini kok thaibo bekhan nangnani na haibon bujiye ne bege bekhan nangri me ta. hangkai tebo podre pot tabo dal bidal kok thai chongo abo angkai kok thai ang theng saka ani kok thai ang jepuru stage kawo biang jani kok thai phai abang saimia ani jepuru sana nango abo kok thai hani automatically kokin thangwa bo salbrum brum sai chongmani bagai iko amo hairokta Hambai dar anono tamung kangke nang asik sa khamiangi tongmo jora phona ang phaima bai nang basa hoi ang be kok sama bagi nono belai khena paiple hambai agini simino nungbo omai recha mungo tongmo ba sing jora kaisa hostel kaisa tong laikya sana thanga kabang ma kok thai rok muitu man agini kok ra haibon nono belai hambai nang jora singno rima bagi sori hamya jora wo hage takute bukhuk song norok dauni li khukti norok khanai makana jaduni recha bungno tabungni sikla chelai rok no khawana bagi bini chaitung mong abno kari bini khukti okok thebo jotoni se nangkukmani abongkha jaduni recha mungno logi je use ngi tongwani instrument rok sarenda sumui chongpreng amorok no je sanamnai bini thani thangai hapangni kaisa chaitung tong nangthung workshop ni bisingti skill tabuk je sikla rok no rinangthung tamni gangke je sanamnai takhuk songtongnai borok umur chakrangi thangka borok tumungno keringi thangangke a skill rok kamawi thangnai aboni bagai chini phasingti bo obo kaisa koimung TTD se hapangni phasingtei jaduni rechamung haikaba chini siri sidin rechamung musamungni bagai folk music college sanamuri ma hai ama hai folk music ni loge folk song ni loge use ngi tongmani je saranda sumui rok no bo sanamnani bagai kaisa yaprina nangtung hapang oma hai kok kasari no tinini panda sujara tinang sutung